Классӧн веськӧдлысьяслӧн республикаса форум велӧдысьяслы тӧдчана лоӧмтор, мый котыртіс 200 мортӧс Комилӧн 20 муниципалитетысь. Сёрнитӧны тӧдчана туйвизьяс йылысь, венӧны мытшӧдъяс, пӧртӧны выль проектъяс. Мы проводим форум. Форумын миян сессия, мастер-класс да лекцияяс. Миян классъясӧн да шӧр профессиональнӧй велӧдӧмын веськӧдлысьяс пуктӧны ыджыд пай талунъя образованиеӧ. Найӧ и петкӧдласны ассьыныс кужӧмлунъяс. Таво форум нуӧдісны Россияын Семья во йитӧдын. Ӧд буретш семьяын челядь медводз босьтӧны тӧдӧмлунъяс. Та вӧсна торъя ёна колӧ бать-мамлы ёртасьны велӧдысьяскӧд. Нӧшта и патриотизмӧ колӧ челядьӧс кыскыны. Наши дети понимают всю важность происходящего. Миян челядь гӧгӧрвоӧны ставсӧ, мый вӧчсьӧ странаын. Найӧ оз сӧмын кывзыны та йылысь, найӧ водзмӧстчӧны. Ми гижам салдатъяслы письмӧяс, чукӧртам гуманитарнӧй кыптас, котыртам мероприятиеяс. Аддзысьлам спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн мамъяскӧд. Миянлы тайӧ зэв матысса тема. И дерт, ми сиам боечьяслы ловъя да дзоньвидзаӧн воны бӧр. Юксьыны ас тӧдӧмлунъясӧн да велӧдчыны выльӧ тшӧтш позьӧ форумын. Страналы талунъя сьӧкыд кадӧ велӧдӧмын ӧтувъя система торъя ёна колӧ. Велӧдысьяс стӧча туялӧны Россияса президент да правительстволысь индӧдъяс. Конечно, мы сегодня строим суверенную систему образования и воспитания. Мы Талун ми туялам велӧдӧмын да быдтысьӧмын ӧтувъя система. Ставлы тӧдчана, кыдз сӧвмӧ «Разговоры о важном» уджтас, нӧшта профминимум, мый кузя школьникъяс вермӧны водзвыв бӧрйыны профессия. Талун Москваын уджалӧ «Россия» выставка. Сэтчӧ ветлісны Комиысь уна ныв-зон. Коми Республикалӧн стендын петкӧдлӧмаӧсь миян мичлунъяс, мый йылысь челядь водзын велӧдлісны нин «Разговоры о важном» урок дырйи. Челядьӧс велӧдӧмын талун выль видзӧдлас. Ӧтуввез петкӧдіс велӧдысьяслысь удж школа ӧдзӧс сайӧ. Гаджетъяс эмӧсь быдӧнлӧн, и та вӧсна торъя ёна колӧ видзны челядьӧс лёк, а тшӧкыда и ӧпаснӧй юӧръясысь. Заинтересованность вести активный педагогический образ жизни. Велӧдысьяс зільӧны суӧдны талунъя выль пӧртӧмъяс. Ми аддзам тайӧс. Шуам, ӧтуввезйын найӧ дасьтӧны листбокъяс, пырӧдчӧны профессиональнӧй ордйысьӧмъясӧ, вӧчӧны ставсӧ, мед Комиын образование туйвизь пыр сӧвмис. Кутам лача, мый тадз лоӧ и водзӧ. Водзӧ тшупӧд — ставроссияса форум, мый мунӧ быд во октябрь тӧлысьын. Сетны заявка вермӧ быд велӧдысь. Кольӧм во форум чукӧртіс матӧ 3000 участникӧс, 21-ыс на пиысь Коми Республикаса велӧдысьяс. Ксения Мишарина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Юркар.